時間になりましたので、今から記者会見を始めます。ロシアがウクライナに軍事侵攻を始めてからすでに5ヶ月が経過いたしました。この間、日本記者クラブでは、さまざまな分野からゲストをお招きし、この問題について考えてまいりました。本日は、セルゲイ・コルスンスキー駐日ウクライナ大使にお越しいただきました。大使が日本記者クラブで会見をされるのは、2020年の着任以降、今回が4回目です。そして、軍事侵攻以降は3回目になります。ウクライナの現状、そして今後の展開をどのようにご覧になっているか、お話を伺います。会見は、英語と日本語の逐次通訳で行います。コルスンスキー大使に逐次通訳込みで、まずお話をいただいた後、続いて皆さんからの質問にお答えいただきます。質問は英語か日本語でお願いいたします。会場での直接の質問、それからオンラインでの質問、双方でお受けいたします。オンラインの質問についてですけれども、ご自分の声で直接大使に質問されたい方は、画面の下の方にあります手のマークのボタンを押してください。質疑応答の時間に私が指名いたします。テキストを使った質問は Q&A の機能で受け付けます。ご所属とお名前を必ずお書きになり、そして質問を記入し送ってください。この Q&A の質問は随時お受けいたします。司会は日本記者クラブ企画委員で NHK 解説委員の出川展恒が務めさせていただきます。それでは大使よろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。It's a pleasure and honor to be here again. It's our third meeting here at National Press Club after the beginning of this active phase of Russian aggression. また、こちらに伺えて光栄に存じます。ロシアのウクライナ侵攻が始まって以来3度目となっております。Can we put a presentation? プレゼンをスクリーン上にお願いします。Today we have 151st day of brutal war, which began on 24th of February this year. 本日は2月24日から始まった残虐な戦争が始まって151日目にあたっております。And I would like to draw your attention to Russian war crimes and human rights violations in the war against Ukraine. ウクライナに対しての戦争はロシアによる戦争犯罪でございますし、人権侵害行為であるということを特にご注目いただければと思います。I would like to remind you that the use of weapons of mass destruction against civilians is a crime against humanity and a violation of the Fourth Geneva Convention of 1949. 思い起こしていただきたいんですけれども、大量破壊兵器を民間人を標的として使うことは、人道に対しての罪であるという同時に、1949年のジュネーブ条約の違反行為でもあります。By deliberately killing civilians, the aggressors' forces continue to commit crimes against humanity as defined by the statute of the International Military Tribunal and the Rome Statute of the International Criminal Court. 国際刑事裁判所におきましても、また国際法廷におきましても、民間人を標的として殺戮を繰り返すということは、人道に対する罪、犯罪であります。According to those norms, deliberate attacks on civilians which are not directly involved in hostilities are equated to war crimes. 民間人に対しての攻撃というのは、その敵対行為自体ではありませんけれども、戦争犯罪に該当します。Equally, taking of civilians hostages
is a direct violation of Articles 4 and 34 of the Geneva Convention with regard to the protection of civilian persons in time of war, Article 9 of International Covenant on Civil and Political Rights, and Article 5 of the European Convention on Human Rights. 民間人を人質として取るということについても、ジュネーブ条約4条及び34条の違反行為に該当いたします。戦時中において民間人を守っていかなくてはいけないという条文に反するということであります。また、市民協約、規約につきましても、またヨーロッパ、人権条約上5条の違反行為にもなっております。And yet, since the beginning of aggression, what we see each day, that's exactly the crimes which should be investigated under Military War Crimes Tribunal. Please show the first slide. That's 24 of February, first day of aggression, in Kharkiv city, civilian targets. You see residential buildings and center of the city attacked by cluster bombs and with missiles, and that was just the beginning of the long story. Next slide, please. 侵攻が始まって以来、毎日戦争犯罪が繰り返されております。まず最初のスライドご覧いただきたいんですけれども、2月24日に侵攻が始まった初日でありますけれども、ハルキフにおいて民間が標的になっております。民間人が住む建物も標的になっておりますし、街の中心地はクラスター弾ですとか、またミサイルの発射等によって被害を受けております。これはもう本当に始まったばかりということで、これを契機に長いストーリーが続くわけです。This is Kyiv, and you see high-rise residential building, and you see the place where missile hit the building. This is just one example. Pictures on those slides, they just to present very visible results of Russian attacks. There are dozens of them in each Ukrainian city. Next slide. The most, これはキーフにおける集合住宅が攻撃されたということを示している写真であります。ミサイルに攻撃されたということであります。これは一つの例にしか過ぎないんですけれども、こちらの写真ご覧いただいても生々しいロシア軍による攻撃の結果どうなったかということがよくわかると思います。同じような光景がさまざまな街で繰り広げられております。Those pictures from Bucha and Irpin, already well known around the world as a scene of unimaginable crime committed by Russian military forces. これはもう世界中有名になってしまったブチャにおける行為ということで写真なんですけれども、本当に想像を絶するようなことがロシア軍によって犯罪的行為ということで展開されているわけです。Those two small cities, they are outskirts of Kyiv, very nice, nicely built residential areas with no military installations. And they were almost fully destroyed. And people were killed, civilians, and we cannot even estimate number yet. We still find mass graves of those people, hundreds of them. That's minimum which we can estimate. ブチャ島の町っていうのは本当にいい町だったんです。住宅地ということで、軍事施設も全くないような町であります。しかしもうほとんど全壊状態と全面的な破壊状態になってしまいました。多くの民間人も殺されております。あまりにも大きすぎて、まだ推計値が出ないぐらいなんです。何百人もの人たちが葬られている集団墓地も見つかっております。Next slide is against Kharkiv, the building of regional administration. Again, when Russia says that we are fighting denazify or whatever they are doing, that's the example. So you have the administrative building, which has absolutely nothing to do with any military, and they targeted with
missiles and with bombs, and the center of Kharkiv was almost fully destroyed. こちらはハルキフの模様なんですけれども、ちょうどここに映っているのは地方行政の建物っていうことです。で、ロシア軍はナチを排除するといったような口実を持って攻撃をかけているわけでありますけれども、この行政ビルというのは全く軍とは関係ないものでございます。にもかかわらず、ハルキフ中心部ということで、ミサイルですとか爆弾の攻撃を受けてしまいました。Here you see Kramatorsk railway station. That's an industrial city on Ukrainian government-controlled area of Donbass, Donetsk Oblast, where people were requested to evacuate, and the railway station was full of people, mostly women and children, and Russia attacked this crowd with two so-called .U missiles, and you see the result. More than 50 people killed. Many children were heavily wounded, and we have dozens of absolutely terrible pictures to see when you have children which lost both legs, hands, and their parents were killed with this deliberate attack. We are just continue asking ourselves, what the animal you should be when you know that you attack a crowd of evacuating people with very powerful weapon, 2 ballistic missiles. こちらはドンバス地方にあるウクライナ政府がまだコントロールしているところにある町の図なんですけれども、ちょうどその避難する人たちが駅に押しかけたと、特に女性および子どもが中心だったんですけれども、そしてそこを狙ってトーチェカフミサイルがロシア軍から発射されたということで、50人以上の方が死亡いたしました。また子どももかなり大きな怪我を負ってしまったということで、これはもう意図的な攻撃行為の結果なんです。手足を失ってしまった子どもたちもいたし、また子どもの目の前で親が殺されるといったようなことが起こりました。避難しようとしている人を対象にどうしてこんな攻撃を仕掛けるんでしょうか。しかも強力な弾道弾ミサイルを2発使ったということです。Another example, that city Lysychansk, the same case, small industrial city in Donetsk Oblast, where because of Russian shelling and bombing, the infrastructure of the city was destroyed, no running water, so people went out to get water from cistern provided by the government, and they were deliberately targeted and killed just because Russia can do that. これも同じ日、ちっちゃな産業都市を襲った攻撃の模様なんですけれども、ロシア軍がいろんな砲撃を仕掛けてまいりまして、この町のインフラも破壊されてしまいました。もう水道も使えないといったような状態で、ということで水の補給を受けるために、これは政府支給のものなんですけれども、人々が集まっていたと。またそちらのところが意図的に狙われて、また殺人行為が起こったということです。Trade Center and Shopping Mall in Kremenchuk, that's June 27. Middle of the day, people went to this trade center to buy things, to be with kids, to entertain, whatever, and they deliberately attacked this center. It was burned down, and we still cannot find dozens of people who were inside. They just disappeared because that was so strong that we were not able to rescue those people out of what you see debris of the trade center. これは6月27日のクレメンチェフスクという町に起こった光景なんですけれども、ちょうどトレードセンターがありまして、こういった施設というのは子どもを連れて娯楽を楽しみに行くような施設なんですけれども、こちらがやはり攻撃を受けて、大きく焼かれてしまいましたということで、内部に本当はまだ何十人も残ってたんですけれども、その人たちを救出することがかなわなかったということであります。What is interesting that each time something like that happens, if you read Russian propaganda, that's we do ourselves.
So that's Ukrainian forces, absolutely crazy, probably from their point of view. So we attack our own civilians, we attack our own targets to blame Russians. So that's the general brilliant idea of Russian propaganda to explain why they're doing this. 毎回こういった攻撃が起こるたんびにロシア軍側はプロパガンダを発出するわけです。こういった事態っていうのはウクライナ側による自作自演なんだと。ウクライナ人がウクライナ民間人を標的にして攻撃をしているんだ。そしてターゲットしているんだ。そしてロシアを非難するためにやっているんだといったようなクレイジーなプロパガンダが今でも横行しているわけです。This is in spite of the fact we don't even have those missiles, and we have enormous amount of confirmations of proof that those missiles coming from Russia and they're of certain kind, those cruise missiles of caliber or 222. So there is no way Ukraine can do that, even theoretically. で、ロシアからミサイルが発射されているんだということを実証するような証拠というのはもう確認が取れているわけです。その中には巡航ミサイルも入っておりますし、またキャリバーで222っていったようなものも入っているわけであります。理論的に同じことをウクライナが仕掛けることはできないんです。That's, I guess, Mykolaiv. Yes. Mykolaiv is a city, industrial city in south of Ukraine, which is very important strategically. It's a port, it's a shipyard, and it's a gateway to Odessa. So to take Mykolaiv is very important for Russians, and that is why they're not going to get it. And they continue to shell the city deliberately. And in one of the attack, they destroyed many houses, but purposefully 2 universities in one day. これはミコライフと言われている港に近い町の模様なんですけれども、こちらの町っていうのはオデッサに対してのゲートウェイということになっております。で、絶対もちろんロシア、この地をゲットしたいわけですけども、絶対それはウクライナ側は許さないということであります。そしてある日、住宅多く狙われまして攻撃されてしまいました。また1日に2つの大学が意図的に狙われて攻撃に遭いました。Beginning from the 24th of February, 7,910 civilian objects were partially or completely destroyed in Mykolaiv region. 2月24日、侵攻が始まって以来、このミコライフ地域においては、7910の民間の対象物が攻撃の標的になっております。53 medical institutions. また53の医療施設も攻撃対象になりました。296 educational institutions. 教育施設は296。124 cultural institutions. 124の文化的な施設。5,109 housing. 5109戸の住宅。And that is, next slide, please. That is how it looks like. Then Russian missile hit the house. That's Chasiv Yar, a very small city in Donetsk region. They just hit this building. 36 people were killed on the spot. They were sleeping at night. Really peaceful people, families, and they were killed in this one strike. 36 people. でこれはチャシフと呼ばれている町の模様なんですけれども、1回の攻撃で36名の家族を中心とした人々が殺されてしまいました。全く平和的に暮らしていた人々です。This is very recent attack, July 14, in Vinnytsia. The strike was directed into trade center and hospital in the center of the city. And you see faces of 9 people which were killed on the street. Explanation from Russian Federation that
there was a meeting of officers, some officers, we don't understand what officers, in this trade center and the medical facility. In the result, no officers were killed, but 9 of those civilians, among them, as you see, small children, which were walking by this center. こちらもトレードセンターまた病院施設が攻撃された模様を示しております。9名の路上を歩いていた女性が主になんですけれども、軍の攻撃によって殺されてしまいました。で、ロシア側の口実としては軍人の間でミーティングがあったからそれを狙ったんだということでありましたけれども、全然それは事実に反しております。トレードセンター、医療施設がここにあっただけということで、軍人1人も殺されておりません。で、9名の女性の写真、ここに掲載しておりますけれども、何名かは子供連れで単に街を歩いていただけだったんです。You see a man holding hand of his 13 years old boy, son, who was killed in Kharkiv with another deliberate attack. It is probably now Russia is in deficit of cruise missiles, and they began to shell Ukraine with C-300. If you know, that's a very serious weapon, anti-aircraft, anti-missile, but they now use them to attack cities. And as is every day happening, that was another brutal attack, and that picture went through all the media around the globe of men crying and still holding hand of his son, who was killed right on the spot. Another picture, you see mines which Russia use to target Ukrainians. They are forbidden weapons of mass destruction, and Russia use them. で、まず左側の写真というのは、父親が亡くなってしまった13歳の息子の手をずっと握りしめているという写真であります。これ、ハルキフで起こったんですけれども、で、ロシア軍はもう巡航ミサイルが不足しているということで、対空ミサイルのような大々的な C-300 といったような攻撃、もしくは武器を使うように今はなっているということで、こういった非常に銃器を使って街を標的にして攻撃を現在かけているっていうことであります。そして何しろもう手を離せないということで、もう父親が本当に嘆き悲しんで亡くなってしまった息子の手を握り続けているっていうことです。また地雷なども使ってもちろんこういったものは禁止されているけれども、ウクライナの人が狙われております。Specifically, they use special mines which they parachute from airplanes during the night very quietly, so they can mine the territory, and which was demined, so people are not aware about this. But during the night, you have those gifts from Russia with love, and then we have civilian casualties, farmers, children, who, of course, they don't know what is this. So again and again, each time we see this absolutely unexplainable cruelty towards civilians. でロシア軍というのは特別な地雷を使っているわけです。で夜静かな時に目立たないようなところで航空機を使ってパラシュートを使って地雷を地面に撒くということをやっているわけです。ということで住民は知る由もないと。そしていわばそのロシアから愛を込めてといったような贈り物になってしまうということです。皮肉な言葉で言えば。そして子どもたち全然知らないわけですから、昼間になったら街を歩くと。で、ひどいことが起こっても説明のつかないような残虐行為につながっております。Those pictures gives you an understanding of the world now Ukraine lives in. So you have mass graves of hundreds of bodies. You have mass temporarily like cemeteries full of buried people. We can't even estimate. We know that they already killed tens of thousands of civilians.
but of course, you can't control the register because many civilians are deported to Russia. We estimate that they took from eastern part of Ukraine more than 2 million people to Russia, almost 300,000 children, and there are no documentations about them. So we just may guess. And another example, very recent, I just put it from Twitter. Those two boys were completely blinded with the explosion of Russian munition, and they were treated, they are now better, but that is denazification in Russian terms. That's NATO or whatever they fight in Ukraine. It is all nonsense. The goal is to intimidate Ukrainians, to force us to cede to Russian demands, to take part of Ukraine, to change the government, and to transform Ukraine into something like Belarus, future part of the recreated paranoidal Soviet Union, which is goal of Putin. でこれもまたその戦争行為によりまして、数百人の人たちが埋葬されている集団墓地の写真を示しているものであります。まだこれは暫定のお墓ということでありまして、実際に何名の方が亡くなったか全然推計もできないような状態であります。もう何万人もの民間人が殺されたということは分かっております。ただ登録ですとか統計を取っていないということで実数は分からないんです。でロシアは、さらに、ウクライナ東部から200万人ぐらいのウクライナ人強制連行してロシアの方に連れて行っているんですね。そして30万人の子どももその中に含まれております。ただこれは全く文書化されていないということで推計するのみなんですけれども、そしてこれは右側は最新の情報ということでツイッター発信から抜いてきたものなんですけれども、2人の少年がロシア軍の弾薬の爆発によってもうほとんど失明の危機ということで、最初は全く目が見えなくなっちゃったんですけど、治療を受けて少し治っているというところです。こういったことを毎日ロシア軍はやっている、ウクライナ人を威嚇している、そして強制的にロシア軍側の要求を飲ませようとしているわけです。ウクライナの国土の一部を奪取する、そこを牛耳ると、そして最終的にはプーチン狙っているのは、パラノイド的にソ連を再興させるということですから、これに向かっていろんな活動がされているんです。Here you see another form of Russian state-supported terrorism, which is even worse than ever before. That's nuclear terrorism. Let me draw your attention to the simple fact that this war is the first ever war in history of humankind when I have a country which nuclear power, which attack another country with 15 nuclear reactors on its territory. Those nuclear reactors, of course, they are protected, they kept in proper condition under international regulations, but no one ever expected that those targets could be a subject of missile attack, of a brutal attack with special forces. And what they have done, as you see, it's not even Ukrainian reporting, it's from international media, that Russian forces, 500 people, they took over the station in Zaporizhia, the biggest nuclear power plant in Europe, 6 units. They took passes, security passes from employees. They penetrate the operational hall, I mean, the place where the system of management of the reactor, and they brought their heavy munition, grenades, bombs, and rifles. We don't know why, but they did it. And all the demands were rejected to withdraw from this place. More than that, they put rocket-propelled grenade launchers and other artillery in the station, in between reactors, 6 of them. And they used them to attack cities around Zaporizhia nuclear power plant, the Energodar city, and other cities. So they deliberately use the territory of nuclear power plant as a place from where they attack other cities. They know that we can't counterattack.
Because if we do that, we can destroy the reactor, and then consequences will be much worse than Chernobyl, because as I told you, there are 6 of them, and nobody knows what will happen if we hit one of them, and if it would be an explosion. More than that, they intimidate personnel of the station. They kidnapped more than 400 people from the personnel of the station. They intimidate them, they torture them, they requested them to cooperate with Russian authorities. They killed some of them because those people refused to follow their orders. でこれはロシアによる国家支援テロの写真なんですけれども、原子力施設に対してテロ行為を図っているということです。単純な事実でございますので、ぜひご注目いただきたいんですけれども、このような攻撃というのは、人類の戦争史始まって以来、初めてのことであります。つまり、核を保有している国が15基原子炉を持っている国に対して攻撃を働いているということです。で現在、15基の原子炉っていうのは、ちゃんと国際規制のものを取った形でちゃんと保全されておりまして、適切に維持はされているわけです。でもこれが今や標的となってしまったと。そしてミサイル攻撃を受けて残虐行為の対象になっております。それを仕掛けているのは特殊部隊であるっていうことであります。そして全然これはその国際的なルールにのっとっていない行為ということでありますし、それからこれは国際メディアが出している情報が源泉となっているんですけれども、ロシアの軍人はザポリジャにあり、でザポリジャの原発っていうのはヨーロッパ最大の原発施設ということで、6基原子炉があるところなんですけれども、これが今、そのロシアの軍人によって標的になっているということであります。そして、特にその原子炉を管理している管理棟建屋っていうのが施設内にあるんですけれども、そこにもロシアの軍人が侵入をしていると。そしてさらに、なぜかわからないんですけれども、施設内に爆弾、手榴弾、またライフルを次々に持ち込んでいるっていうことです。で、これをぜひ撤去してほしいと要求したけれども、全く聞く耳を持たないと。そして RPG 発射機ですとか、原子炉と原子炉の間にあるスペースにいろいろ持ち込んで置いているわけです。それはなぜか、ザポリジャを、拠点として周りにある町に攻撃をかけるためなんです。意図的です。原子炉施設内に軍人が入ってそこを拠点として周りの町に攻撃を仕掛ける。そうすると攻撃を仕掛けられた方の都市っていうのは反撃できないんですねっていうのは、下手にやってしまうと施設内にある原子炉を破壊しかねないから、そしたらもう最終的にはチェルノブイリを上回るような大変な事態につながりかねないわけです。6基ある原子炉のうち1基でも、命中してしまって爆発してしまったらどうなるんでしょうということです。また施設内で働いていた約400名の人たちというのはロシア軍の威嚇の対象、拷問される、また協力せよと、ロシア軍に協力せよと強制されているということです。で、一部の人はもう殺されていますというのは命令を従うということを拒絶したからです。Sometimes those people who were kidnapped report that Russians demand money for their safe return home. There is even figure, 50,000 hryvnia. That's approximately $1,500. また誘拐とか連れ去り行為っていうのも散見されるわけです。例えばどこかに逃げたいといったのウクライナ人を対象にしてお金を出したら連れてってやるみたいなことを言って、5万グリナを要求すると、これはだいたい$1,500相当なんですけど。There are two examples, two cases when workers at the station were killed because they refused to to get water out of cooling ponds, which exist on every nuclear power plant to cool down the fuel taken out of the reactor.
で2つの例があります。同じザポリジャ原子力施設内において作業していた作業員2人が殺されたという事例なんですけれども、どんな原子力施設でも燃料を冷却化するために冷却プールっていうのがあるわけなんですけれども、そこからその水を抜くといったような作業をしてた人です。そして命令に従わなかったということで殺されてしまいました。This water can be used in case of emergency to cool down the reactor. Why I'm mentioning this? Because the lack of such water in Fukushima resulted in the explosion on Fukushima Daiichi. So exactly the same situation Russians want to create in Zaporizhia. なぜこの水のことをお話ししたか、あえてということなんですけれども、この水のプールっていうのは、緊急事態に備えて、何か緊急事態が起こったら燃料を冷却できるために取っている水なんですけれども、で福島ではそういった水がなかったために、福島第一大きな爆発を起こしてしまったという経緯がございましたので、まさにロシア軍は同じような事態をザポリージャの施設内で起こそう、もしくは起こしたいと思っているわけです。If we ask ourselves why all this happening, these pictures give you some idea about that. This is in kindergarten in Russia. And on other pictures, you see what is coming out of those kindergartens. So since they have children of 3, 4 years, 5 years old, they educate them, they train them as military, as killers, with the idea that war is normal, that war is okay, and this is very honorable to give your life for your state and for your government. And those Nazis, Russian Nazis, real Nazis, that's there are a lot of them among those forces in Ukraine. なぜこんなようなことが起こるんでしょうか。この写真というのは、そのロシア内にある幼稚園の写真なんですね。幼稚園というのは3歳児、4歳児、5歳児ぐらいが行くところっていうことなんだけれども、こういった子どもたちっていうのは、軍人になるように、また殺人者になるような訓練を教育の一環として、もうすでにこんなちっちゃな頃から受けているわけです。そして園児に対して戦争っていうものは普通なもんなんだ、いいんだということで教えているということであります。そして政府のために自分の命を差し出すということはいかに名誉なことかといったようなことも教え込んでおります。で、これは本物のナチです。ロシア側にいるナチがやっているところということで、何人もこういった人たちが今、ウクライナ国内に侵入してきているんです。Those three pictures, that's from yesterday's. Another examples, you see even Russians themselves inform, probably, I don't know, they're happy about that 2 another schools were destroyed in 2 small cities. And this is an apartment in one of the cities in Donetsk. You see missile hanging out of the in this apartment. That's exactly why we know who from where these missiles are coming, because not all of them are built in a proper manner, and we have many of those artifacts which clear confirmation that those missiles are Russian. So all their claims that that's terrible Nazi Ukrainian government attacks their own civilians, it's complete nonsense. This next slide will show you why I'm saying this. And another one, no, previous one. 82-year-old woman in her fully destroyed apartment. Probably she is Nazi too, and probably she must be demilitarized too from Russian point of view. Next one. So next one. Yes, sorry. でこれは昨日得た情報ということで、まだまだ新しいものなんですけれども、でロシア軍によって2つの町がやはり爆撃されてしまったということで、学校も破壊されてしまいました。またアパートも攻撃されて破壊されてしまってということで、ミサイルの
キャンペーンが膨れ上がっているのが分かると思います。これを見れば、誰がどこからミサイルを仕掛けたのかということがちゃんと分かるわけです。で、組み立て方が非常に稚拙だということは、まさにこれはロシア側が作ったものだということがすぐ判明してしまいます。しかし、ロシア軍はウクライナ政府側にいるナチが自作自演でウクライナ民間人を自ら狙ってやっているんだということを今でも言い続けている。これは本当にナンセンスなんです。で、もう一つの写真は82歳の女性がアパートを全壊されてしまったと自分も。そして彼女がナチって言えるんでしょうか。ロシア軍に言わせると彼女も軍事化されているんだということになっちゃうわけですけれども。Andrew Mitcha, he is director of the JC Marshall Center in Germany, and that's his, you see his statement about what I'm telling you, that it's absolutely clear for everyone who has proper information about what is happening in Ukraine, that Russian attacks, they deliberately attack civilians. This is terrorism, pure and simple. And on the right side, you see British and French war crime prosecutors. So we invited them purposefully to record all those crimes. In addition to our prosecutors, we have tens of thousands of cases, criminal cases, opened against Russian generals, Russian elite, who ordered all those crimes. There is absolutely no doubt that this is a designed policy to force Ukraine to agree on Russian terms. And if so, the language is like this. You know what you should to do. You have to remove Zelensky. You have to put pro-Russian president. You have to agree on a Russian accession of Ukrainian territory to Russia, and stop your European integration, stop working with NATO, and then probably we will be merciful. But if we agree on that, there will be no Ukraine. There will be no future, and Putin will attack again. There is no doubt about this. There's people, you know them well. We hope all of them we will see together in Hague Tribunal for War Crimes. It equally goes to politicians, to military, to diplomats, and to propaganda people. You know them well, Solovyov, Skabeyeva, Zakharova, all of those people who are lying day and night about what is happening in Ukraine. I hope that you saw those pictures and you can judge yourself. At this point, I would stop because we agreed to have time for questions. Thank you very much for your attention. で、こちらはドイツにあるマーシャルセンターの人が寄せている適切な情報ということで、ロシアのが本当に毎日攻撃を出しているということで、故意に民間人を標的にして攻撃をしているということをレポートしているわけです。で、右側にある写真というのは、戦争犯罪に関しての検察官をイギリス、フランスから招待いたしまして、ウクライナの検察官と一緒になって事件を調べているという写真であります。もう何万件にも上って刑事事犯というのが出てるんですね。ウクライナ側から提出していると、ロシアのエリートとか将軍がいろいろな犯罪を起こしているということです。それからまた、ロシアがやっていることは、ウクライナに脅しをかけてロシア側の条件を飲むようにと言ってきているわけです。ゼレンスキーを追放するように、親ロ大統領を入れるように、そしてロシアがウクライナの土地を併合すると、そして EU とか NATO との統合はありえないといったようなことを言っているわけです。そして全部この条件を飲んだら情けをかけてあげようというふうにロシアは言っていると。でもこんなことに絶対合意することはできないわけです。もう一旦合意してしまえばウクライナはなくなる。もう未来はないということですから。そしてプーチンはまた攻撃をかけてくるに決まってるんですね。ということで我々は相手側のことをよく分かってます。ハーグ戦争犯罪法廷ですとか、そういうところに行くべきような人がたくさんいると。そしてスカビリやザハルワといったようなところが毎日そのウクライナの状況についてレ
ポートしております。皆様方もご覧になっていると思います。ぜひ、今日私がお示しした写真をご覧になって、何が起こっているのか、皆様方も自己判断していただけると嬉しいです。もうこれ以上時間がなくなってしまったので、この辺で終わりたいと思います。ご清聴どうもありがとうございました。ご質問があれば受け付けたいと思います。ありがとうございます。どうぞ。コルスンスキー大使、どうもありがとうございました。非常に筆舌に尽くしがたい戦争の実情、ウクライナの様子を語っていただきました。通訳をしていただいたのは、サイマルインターナショナルの池田薫さんです。非常に正確かつ分かりやすい日本語に置き換えていただきまして感謝しております。それでは、ここから質疑に入ります。質問の受け付け方をもう一度ご説明します。会場で質問のある方は挙手をお願いいたします。私が指名をいたしますので、お近くにあるマイクを使って、お名前とご所属をおっしゃってから質問してください。感染防止対策のため、マスクは外さないようにお願いいたします。また、オンラインで参加されている方で直接質問したい方は、Zoom の画面の下の方にある手のマークのボタンを押してください。私が指名しますので、ミュートを解除の上、ご質問ください。テキストでの質問は同じく Zoom の画面の下の方にある Q&A にお名前とご所属を添えて質問を書き込んで送ってください。私が代読いたします。すみません。I thank Ambassador very much for describing to us the unspeakable situation which is occurring in Ukraine. And the interpreter is Ms. Ikeda Kaoru from Saimo, who had translated in accurate way, easy to understand way. I thank her. And also, we are going to now have a Q&A session. If you are in this hall, you can raise your hand and wait for my recognition, and please speak to the nearest microphone by stating your name and affiliation. And please keep wearing mask in order to mitigate the infection. And also, those of you who are joining us online, you can push the raise your hand function located down below in the Zoom screen. And if you are recognized, then you can unmute yourself and ask your question. And also all the time, you'll be able to post your questions in terms of the text as well. In that case, you can just use the Q&A function down below in the Zoom screen. And also you are requested to state your name and affiliation before posting the question. Thank you. どうぞ。個人会員の川崎武と申します。お疲れ様です。2月24日に特別軍事行動でロシアがウクライナに侵攻したときには、世界中の国々がロシアを非難すると思われていました。5ヶ月経って、どうもそうではなく、アジアとかアフリカとか、中南米や中東の国々の中には、それほどウクライナを支持していない国々もあるという現実があります。今、大使がご説明になったようないろいろな戦争による惨状に対して同情されないのはどうしてだとお考えになりますか。そして、このような惨状が理解されずにこのまま進んでいくのでしょうか。反転攻勢みたいな考え方がありますでしょうか。ロシアのプロパガンダだけで今のウクライナ不支持の国々があるのでしょうか。I'm a freelancer, Kawasaki Takeshi, and I thank you for your presentation. So on the February the 24th, a special military operation of Russia had begun, and we thought that all the countries in the world will strongly criticize and condemn Russia for their deeds. But 5 months after, it hasn't turned out exactly like that, because there are some countries in Asia, Africa, Latin America, and Middle East who are not exactly the fervent supporter of the Ukraine. As you had explained, Ambassador, there are atrocities which are committed in Ukraine
But not all the countries in the world sympathizes with what is happening in Ukraine. What do you think is the reason why? The atrocities, maybe people do not understand that, or do you think there is a way to reverse the situation which will work in more favor of Ukraine? If yes, what are they? Or will they just go on like this longer time? Of course, Russian propaganda is maybe working, but do you think more countries are likely to support Ukraine? First, it's not a special operation, it's a war. まず、これは特別軍事作戦ではございませんで、戦争です。Second, we have this Rammstein pool of countries, approximately 50. Actually, the whole democratic world to support us. 第2に50カ国ぐらいに相当する民主主義国家が全員我が国を支持しています。We believe that there is no reason to expect that countries with autocratic regimes will change their mind. They hate democracy. They don't share values with us. That is why they support Russia. でもその専制主義に陥っている国というのは民主主義大嫌い、価値観は全く共有してない、こういった国々がロシアを支持しているわけです。Among them, very prominent countries like Syria, North Korea. 際立っているのはシリアですとか北朝鮮ということになりますけれども。And some others. プラスもろもろの国ということです。Unfortunately, in many countries around the globe, there is no proper understanding of what is going on. で、残念ながら世界中いろんなところで現在起こっていることの適切な理解がされておりません。It is not our job to explain to those countries that they are very short-sighted if they believe that this is conflict just about Europe, it's just about Russia and Ukraine. この紛争というのは単にヨーロッパだけの紛争だ、ロシアとウクライナの間の紛争だといったような形で近視眼的に物事を見ておられる国に対して、我々が説明する義務はありません。World crisis in energy, in agriculture, and food supply, the unprecedented sanction regime, the disruption of logistic chains, and the general mood that brutal force, that's the major tool to resolve conflicts. That's danger for the humankind, not just for Europe or just for Ukraine. 現下、農業、エネルギー、また食料全般の危機が起こっています。厳しい制裁も課せられております。サプライチェーンの混乱も起こっております。で、こういったムードの中で、残虐な力を使っての行為が紛争を解決するんだといったようなことを言い張る国に対しては、その行為は人類に対してとても危険であるということを言いたいと思います。And if we talk about other regions, there is Brazil, for example, which refused to exercise sanctions against Russia because they need fertilizers. で、他の地域に目を転じますと、例えばブラジルのような国というのはロシア制裁に加わっておりません。拒絶しているわけです。なぜでしょうか。それはロシアの肥料が必要だからです。Of course, this is ridiculous to trade your international face with fertilizers, but that's reality. But there is as well Colombia, and yesterday the president of Guatemala visited Kyiv.
That means that far as Latin America, they began to understand what is happening in Ukraine. こういったことは馬鹿げてます。自分のその国際観と肥料を天秤にかけているということですから。しかしコロンビアですとか、また昨日はガテマラの大統領がキーフを訪ねております。このように徐々にではあるけれども、中南米諸国の中で何が起こっているのか、理解を深めているところもあります。Definitely, Russia has very strong influence in Africa, in some part of Asia. They supply a lot of weapons, even here to Southeastern Asia. So it is clear they have instruments to influence political decisions. で、ロシアはアフリカに対して、またアジアの一部に対しても影響力を持っております。それは兵器を提供しているからです。で、兵器を提供している先というのは東南アジアにも入っているわけであります。つまりロシア側はちゃんと手段を持っている政治的な判断を強要するに十分な、手段を持って影響力を発揮しているということです。So we have to work hard, and that's what we are doing, informing countries which are staying like undecisive about the conflict to support us. But let me remind you, in the end of the answering your question, that we won every decision at the United Nations which was to which were concerned about this war. At every vote, we have majority, absolute majority of votes. That means that truth prevails. で、我々は情報供与ということで一生懸命やっております。まだこの紛争に対して立場を明らかにしていないような国に対しても、我々をサポートしていただけるように情報をどんどん出しております。ご質問に対してのお答えですけれども、国連で行っている今回の戦争に対しての決議ですとか、また判断ですとか、これは大層を占めている、大多数の支持を得ているということであります。どうぞ。日本新聞の荒野と言います。ウクライナでの戦争が一日も早く、終わることを願っています。I really hope that war in Ukraine will be ended as soon as possible. 侵攻が始まって、5ヶ月ですが、ウクライナは依然そのロシアの核の脅しにさらされたままです。で、2月にここで大使が記者会見なさったときに、ブダペスト覚書に伴うその核放棄を公開していないかという質問に対して、大使が核兵器を保有する意味を本当に分かっているのか、あと核兵器に安全保障の無駄遣いをしてはならないといったことをおっしゃっていました。この会見が行われたのはロシアの侵攻前でしたが、ロシアの侵攻が行われて、今も続く中、その考えにお変わりはないのか、それとも変化があったのかお聞かせください。もう一つ、1日から NPT 再検討会議が始まります。この会議、成果文書を出すのはかなり険しい道のりだと考えていますが、ウクライナはこの会議にどのように臨むのか、また戦争被爆国であり、アメリカの核の傘に入る、政策を取るその日本に対してどのような役割を望むのかお聞かせください。So the Russia's aggression against Ukraine had started and 5 months has passed. In February, you were here at the press club, and you have mentioned your thought about the nuclear in light of the Budapest Agreement and so forth, about the abandoning of the nuclear weapons and so forth. But it was prior to the actual aggression. But has there been any changes to the thought that you shared back in February on this point or not? And also, has it been all the way same? And also, in New York, the UN NPT review conference will be held very shortly. And it is said that it's very difficult to deliver the outcome document.
But I would like to know what is Ukraine's stance in attending the NPT review conference, and what do you expect from Japan, who has been actually been subject to the nuclear bomb or atomic bomb attack, and still under the umbrella of U.S. nuclear umbrella? Thank you for remembering that even before 24 February, I was here and I warned about possibility of nuclear terrorism. 私が以前申し上げたことを覚えてくださってどうもありがとうございます。まだ2月24日前のことだったんですけれども、記者クラブにお伺いいたしまして、核のテロが起こりうるということを警告させていただきました。That's exactly what happened. でそれは現実になってしまったんです。I mentioned Zaporizhia nuclear power plant, but 24th of February, they entered Chernobyl exclusive zone. で2月24日のことですけど、まずそのザポリジャにももちろん侵入したけれども、チェルノブイリにもエクスクルージョンゾーンというのがあるんですが、こちらにも侵入してきてたんです。Why they did this? There are no operational reactors, so there is no commercial value. The clear message is very simple: to blackmail Kyiv, which is 100 kilometers away. If they simply blew this site of Chernobyl reactor, the consequences of Kyiv will be disaster. なぜあえてそのチェルノブイリ施設に侵入したのか、もう今稼働してないわけですし、商業的な施設でも今全然ないんですね、発電所として。しかし、キーフから100キロしか離れていないと。ということは、チェルノブイリの炉に対して攻撃をかけて爆破をしてしまうということになると、甚大な被害がキーフに及んでしまうからです。There is a place where we call it Red Forest. It's so highly contaminated that it is absolutely forbidden to enter this place because like 10-15 centimeters deep there is particles of active plutonium out of reactor. It's inside but it's still active. で、レッドフォレストって呼んでるんですけど、チェルノブイリの地域っていうのは本当にもう汚染でまみれているわけです。地面の10センチから15センチぐらいの深さまで、活性プルトニウム、これは以前原子炉になったものだけれども、それがまだ存在していると、粒子として存在しているっていうことであり、外に出ているけれども、まだその活性ということでは、能力を持っているっていうことなんです。We call them hot particles. And for them to become cool particles, there are 1,000 years needed. So the point is, you shouldn't touch it. Russian military began to build their military installments in this forest. So they are so uneducated, they didn't even know that you shouldn't touch it. Once they learned what they did, they withdrew from Chernobyl. And probably all those people are in grave danger because of this exposure to highly active particles of radioactive materials. で、これ、ホットパーティクルって呼ばれているんですけれども、熱い粒子ということで、これを冷却化するには数千年必要と言われているわけです。で、この間、絶対に手も触れてはいけないということになっているわけですね。それぐらい危険だと。しかし、ロシア軍は、軍の施設をチェルノブイリ内に作ろうということで侵入してきたわけです。林なんですけれども、環境的には。で、彼らは何の教育とか情報も受けてなかったので、触ってはいけないといったようなことも知らなかったと。で、分かった途端にチェルノブイリからもちろんみんな撤退していったわけなんですけれども、でも多分撤退としたとしても今頃とっても危険な状態に置かれていると思います。というのは高活性の放射性物質である粒子に暴露してしまっているからです。Ukraine will participate in a meeting in New York. で、NPT 再検討会議にはウクライナも出席いたします。And we expect to work with all the members of international community over a clear message about this coming, which is happening in Ukraine, nuclear terrorism,
the threats from Russia to use nuclear weapons against Ukraine. And we expect that position of Japan will be very strong. There are only two countries in the world who suffered from nuclear disasters. That's Ukraine and Japan. And unfortunate experience of Hiroshima and Nagasaki. And that is extremely important. Another opportunity to bring those issues to the attention of the United Nations. And we're fully with you on this. 国際社会と連携いたしまして、はっきりと核テロに対しての反対するメッセージを出していきたいと思っておりますし、ロシアは核兵器をウクライナに対して使う脅威があるんだということも声高に発信していきたいというふうに思っています。で、日本の立場はとても強力です。世界広しといえども、ウクライナと日本しか核の惨状の経験はしていないと、たったこの2カ国のみということです。広島、長崎の被爆経験は本当に残念なものではありますけれども、これは日本にとっての重要なご経験ということで、国連ももっと注目すべきだというふうに思っております。本件については全く日本と立場一緒にしております。This is nuclear issue. This threat to use nuclear weapons, tactical nuclear weapons, as they call it. Those cases of nuclear terrorism is absolutely unacceptable. It should be excluded once and forever. And we would very much hope to work together with Japan and with democratic community to put a ban forever, because we know that there are rogue regimes even here, like North Korea, who are developing these weapons. This is absolutely unacceptable. で、核の問題でありますので、特にその戦術核をロシアがウクライナに対して使うかもしれないという脅威があるわけでありますから、何しろこの核テロというのは絶対に容認できないということであります。日本と共に連携し、民主主義国家全体と協力して、対抗していきたいというふうに思っております。核兵器禁止を望むということであります。ならず者国家、この地域においても核兵器開発しているわけであり、それは断じて許してはならない行為であります。はい、午後2時を過ぎていますけれども、記者会見を延長します。大使からは、記者の皆さんからの質問にとことんお答えしたいというお話をいただいております。それでは次の質問どうぞ。The time has already passed to 2 p.m., but kindly, Ambassador offered to stay here longer because he is very much willing to respond to the questions coming from the media. Thank you for that. 東京新聞の時はと思います。今日は非常に重要なお話をいただき大変ありがとうございました。それで重要なテーマとして、やはりウクライナ人のロシアへの強制連行につきまして、今日もですね、東部から大使の方は200万人という非常に大きな数字を提示されましたが、ということは、東部で以外でですね、あるいは南部、それから中部、特に南部の方は、今、ヘルソンなどでロシア側を進めているという状況もございますし、もっと実態はもっと多いというふうにお考えなのか、それから、この強制連行というのは非常に深刻な問題でして、第二次大戦のナチスドイツ、それからスターリン主義のソ連でも、この少数民族について非常に頻繁に行われていた、非常に犯罪的な政策であり、今回も極東シベリアの方に送っているというような情報もございますが、大使としては、この強制連行のこのプーチン政権の真の狙いですね、これどのようにお考えなのか。一部では、この、プーチンらの非常に歪んだウクライナ認識から発していて、ウクライナのこの民族そのものをですね、非常に弱体化したい、場合によってはこの消滅したいとかですね、そういう非常に歪んだ発想からなのかどうか、そういう点についてお聞きできるかと思います。I am Tokia from a Tokyo newspaper, and I thank you very much, Ambassador, for sharing with us important information today. And you talked about Ukraine people having been deported to Russia forcefully. You mentioned that it might be as large as 2 million people. And there are eastern part, southern part, and the central part in Ukraine. And in the
southern part, there is a Kherson where much severe attack is continuing. So I thought that maybe in reality, the persons who have been deported to Russia from Ukraine might be bigger than the number that you mentioned. What do you think? And of course, during the World War II, there were cases of such forced deportation conducted by the Nazi regime or the Stalin regime back in Soviet Union and so forth. Particularly target was minority people who have been taken away. And people say that some of the Ukrainians have been taken to faraway places in Far East, like in Siberia. So what do you think is really the intention of Putin on this point? Why is it that such a deportation forcefully is occurring? What is the intention of Putin? What do you think? And people say that Putin might have a distorted view on the Ukraine people, that he is really willing to weaken the Ukraine people or even decimate the Ukraine people. So what do you think? What is your view? That is exactly how we see now the situation, that all those explanations about NATO, Nazi, and so on, they are worth nothing. The initial goal and final goal of Putin, completely erase Ukraine and completely destroy Ukrainian nation and Ukrainian state. まさにおっしゃる通り、すべてが当たっているわけです。ナチだとか、またNATO が気に入らないとかいろいろ言ってますけれども、そんなこと全く意味がないんですね。プーチンが狙っている最終目標っていうのは、ウクライナ自体を消滅させること、ウクライナの国家としてのものを消滅させる、ウクライナ人を消滅させるということなんです。About deported people, yes, we have hundreds of Ukrainians, even in Nakhodka and Vladivostok. ナホトカ、ウラジオストックでも何百人ものウクライナ人がいるということで、まずその強制連行についてのお話なんですけど。Honestly, I have absolutely no idea why they're doing this. で、正直申し上げて、なぜこんなことやるのかわかんないんです。The only reason I may think that they need population because Russia is dying. 唯一考えられる理由といえば、いろいろ作業があるから人員が必要。なんとならばロシアは死につつある国だからということです。But here is important detail. They depopulate exactly the eastern part of Ukraine. They say they want to attach to Russia, to annex to Russia. Why then you depopulate this territory? The answer is in Stalin time policy, when they were taking native people from one territory, move them to Russia, and substitute those people with Russians. So to make this territory forever attached to Russia. That's they were doing during Stalin times, and being a KGB officer following this Gulag policy of Stalin, Putin is doing the same. で細かい点なんですけれども、東ウクライナっていうのは現在、ウクライナ東部なんですけど、どんどん人を減らそうとしてるんですね、過疎化しようとしていると。しかし、そのロシアに最終的には併合したいんだっていうことなんですけれども、じゃあなぜその併合したいのに、その強制連行して人々を他のところに連れ去って、人口を減らしているのかということなんですけど、これはスターリン時代の政策を今でもやっているということです。土着にいる人たちをどこかに連れて行ってしまうと、強制的に。そうすると、そこを埋めるのはロシアから来るロシア人ということで、こういったことをずっと今までやってきて、スターリン時代にもやっていた政策を今でもやっているということです。元 KGB の職員でもあったしということで、同じことを今でもやっている、スターリン時代の収容所列島みたいなことを再現しているということだと思います。Remember Crimea? They deported hundreds of thousands of Crimean Tatars, the native people of Crimea, and they substituted them with native Russians. And that is exactly why they were able to manipulate Crimea, because
those people, Russian people, they were not attached. That's not their land. That's not their furusato. They are newcomers. And Tatars, they were living in Kazakhstan and Uzbekistan for decades and returned only after Ukraine became independent and invited them back home to Crimea. でクリミア・タタール人というのは何十万人も以前、強制連行されちゃったんですね。そしてそこで空いた部分を誰が埋めたか、それは生粋のロシア人ということなんです。そしてロシア人で埋めるということで、クリミア操作しやすくなったということです。生粋のロシア人で、ロシアから移ってきた人に言わせれば、クリミアは自分の国土でもないし、ふるさとでもないと、新参者だということです。で、何十年間もタタール人はカザフスタン、ウズベキスタンに住んでたんですけれども、事態が平穏になったということで、そもそもクリミアに帰っていた人たちがまずいたわけです。Those Ukrainians deported to Russia, some of them escaped, and some of them returned back to, I would say Europe, because not to Ukraine, but to Europe through Baltic states. And that is very difficult to do. But I know people who did that. でウクライナからロシア側に強制連行された人の一部は逃げて、ウクライナには戻ってないけれども、バルト三国を経由してヨーロッパには戻ってきたっていう人、実際にいるんですね。大変なことなんですけど、でも私、実際にそういう人何名か知ってるんです。Thank you. どうも。Thank you, Mr. Korsensky. I'm Naomichi Nohara from NHK. I have two questions. Firstly, sometimes I feel the difficulty to remind Japanese people of the reality of war because it's due to the inflation, and also I think some people are starting to get used to the war. Of course, it's not normal, it's abnormal. But I think it's the reality of Japanese society. So what do you want to say to Japanese people to remind of the reality of what's happening in Ukraine? That is the first question. And the second question is just a confirmation. You should have mentioned the danger of use of a nuclear warhead by the Russian. And I think in the coming meeting of NPT, the Ukrainian government will mention about the danger of it. Does it mean that as Ukrainian government, officially, the Ukraine will appeal for the total abolition of nuclear warhead or not? That's the question. The answer to second question, of course, yes. We believe that this is nuclear weapons should disappear from our lexicon and from our practice. Very simple reason. 5 nuclear states in the United Nations Security Council. But how about Pakistan? How about India? How about alleged possession of nuclear weapons, North Korea? How about Iran, which is developing nuclear weapons? So this should not be as a principle, as an argument. Okay, so that's a very important issue. NHK のものなんですけど、2つ質問があります。まず日本人、インフレがとても心配、またその戦争が行われているという状態に慣れてしまったのではないかということで、戦争が続いている現状について少しその距離を置くようになったかもしれないので、日本人に対して、いや違う、戦争はまだ続いているんだということを思い起こしてもらうためには何が必要と大使はお考えでしょうか。また2番目に、核兵器がウクライナに対してロシアから使われるかもしれないという脅威があるということで、ウクライナ政府の公式立場としては、やはり核兵器の全廃を望むということなんでしょうか。で、大使のお答えです。第2のご質問にお答えいたします。まず答えはイエスです。核兵器の全廃を望んでおります。理由は単純です。現在、核保有国5カ国というのは全部国連の安保理の常任理事国になっているわけです。しかし、それ以外のパキスタン、インド、また核持っていると言われている北朝鮮、またイラン等はどういうふうになるんでしょうか。まずそれを踏まえた上で、
で、核兵器というのは全廃すべきだというふうに思っています。About the attention paid to the war and response to it in Japan, I respectfully disagree that less interest or less response we see in Japan. 日本人に戦争まだ続いているということをより注目し続けてもらうにはどうしたらいいかというご質問いただきましたけれども、謹んで私はそう思っていませんということを申し上げたいと思います。日本の方の関心が薄れているとは私は受け取っておりません。In 2 weeks, I visited 5 provinces, 5 prefectures, and big and small cities. And in every city, I met with Ukrainian evacuees, with Ukrainian students, and with officials. And let me tell you, even in small villages, which have no evacuees, even in small cities, which are extremely quiet and extremely comfortable, they have events, boxes to gather donations. And people were telling me that they strongly support Ukraine and they're willing to help as much as possible. 2週間のうち、私、5つの県を訪問してまいりました。その中で大小問わずいろんな都市にも寄させていただいたんですけれども、行く先々でウクライナの避難民の方ですとか、また留学生の人とか会ってまいりました。で、ちっちゃな村で避難民など一人もいないようなところも訪問いたしましたし、ちっちゃな町で静かに平穏に暮らしておられるようなところにも伺いました。そして、そのウクライナの避難民の人とは全く関係ないようなところでも本当に皆さん熱心でウクライナを強く支持していただけましたし、献金運動ですとか募金運動なども強力にやっていただいており、強いサポートを感じました。Whether we talk about Beppu or Matsumoto or Fukuoka or Ibaraki, everywhere I saw very strong support, and every day I have meetings with mayors, with representatives of different religious organizations, from professional associations, like recently Female Business Association of Fukushima, and they all bring donations to the embassy, and they bring their desire, and we talk about possible projects to support Ukrainians who are already in Japan, evacuees, approximately 1,600, we understand them. And we see strong desire to establish more permanent relations, like very recently signed sister city agreement between Osaka and Dnipro. 松本、福岡、茨城、いろいろ伺いまして、各地で強いサポートいただいているということを感じました。で、私、毎日のように、いろいろな市長さんですとか、宗教団体の方、また、実務者の方の団体の方とお会いしてます。この間は福島の女性経営者の方の団体ともお会いいたしました。で、皆さん、大使館を訪れてくださいまして、現在、日本でウクライナ避難民1600名ぐらいいるんですけれども、どういう支援ができるかといったようなことで、ご支援のお申し出をいろいろいただいているところであります。さらにその恒久的な関係を築きたいという強い意志も日本側に感じられております。また大阪とミプルの間で姉妹都市の連携も締結いたしました。And what is even more important, that clear understanding in political circles of Japan, in the government and in the parliament, that the situation has changed, security situation in the world, and that those changes will concern Japan too, every democratic country, because we should be united, we should stay strong, and each country participates in its own manner, and Japan, I am absolutely sure, will be very active on diplomatic front to support our initiatives, international organizations on bilateral level. We need that, and we see that that's just maybe time, to reflect
and to prepare for new political season beginning from September. より重要なことは、日本の政界、国会、また政府と関係者、より正しく状況を理解なさっておられると思います。もう世界の安全保障をめぐる環境が変わったっていうことです。そしてこの変化っていうのは当然その日本も含めて民主主義国家に大きな影響を与えるということでありますので、その分より結束を高めなくちゃいけないということだと思います。参加の方法はその国々によっていろいろあると思いますけれども、日本は必ず外交政策の中でも国際機関を通じても、また日国関係を通じてもいろいろ強いサポートをいただけるものと確信しております。再考するにじっくりこれからどうしたものか考える良い機会じゃないでしょうか。また政治シーズン9月から始まりますので、そういった思考も今後強く前進するのではないかと拝察します。読売新聞、読売中高生新聞の記者で大重と申します。大使に質問です。私たちの読者は10代の子供なんですけど、I really would appreciate it if you could give us our teenager audience that how they could support Ukraine while they are living in Japan. Thank you. Thank you very much. Very soon I will have several meetings with exactly teenagers, with school boys and school girls. In different audiences, specifically to talk to them about this. It's not easy. You know, Japan is a country which has very peaceful mind. So and this is very good. I mean, extremely important if you have harmony and peace in your heart and in your environment. But definitely, unfortunately, for all of us, if we talk seriously about security, and if you look around Japan, we have one neighbor which is crazy. You have several similar neighbors, and they are threatening Japan. So that means there is no other way. You have to be very careful about what is happening. When you see military airplanes or military vessels, I mean naval ships, circling around Japan, you should ask yourself, why? Are you threatening Russia or are you threatening China or what? Why they're doing this? So this is exactly the point, that aggression in one part of the world brings aggression mood in other parts of the world. It's not directly, but indirectly, the philosophy changed, that if they can do that, why I cannot do that? And we are very much concerned specifically about growing ties between Russia and North Korea, for example. You probably know that North Korea recognized those Donetsk and Lugansk republic, so-called republic. Definitely, for 8 years, they were not doing this, and now they recognize it. Why? Clearly, that was pressure from Russia. In exchange for what? We don't know. Why we have some indications that maybe they are receiving some weapons from North Korea, because old Soviet weapons, it's North Korea. We don't know exactly, but it's probable. So that is how events in Ukraine comes through 1,000 kilometers to Asia. So, and this is very important to understand even for young generation, that you should be peace-minded, definitely, but you should be ready for developments which are not that comfortable, taking into account events completely unrelated to Japan. So you did not provoke those events, as we did not provoke this war. It's just happening. And we have to care, we have to deal with that. So very soon there will be several meetings with, as you said, teenagers. Thank you. Thank you.
日本の若い人たちにどうやって伝えればいいかということなんですが、実は近々何度か日本のお若い方、ティーネイジャーの方々を対象にしてミーティングを持つ予定になっているんですね。決して簡単なことではないです。というのは、日本の方っていうのは平和な思考を常々持っておられる。これはとってもいいことなんです。心の中にはまた環境との関係でも和を尊ぶ平和の気持ちを持っているということはとてもいいことなんですけれども、残念ながら真剣に安全保障のことを考えてみると、日本周辺見ましても、やはりクレイジーな近隣諸国が何カ国かあるということですので、これは日本に対して脅威になりますので、慎重に見るべきではないでしょうか。また日本の領海ですとか、また領空で他国の軍用機ですとか、軍用船が就航したり、また飛行したりしている、なぜかっていうことですよね。そして一つのところで起こった侵攻行為っていうのは、実はそれが飛び火して他の地域にまで及びかねないっていうことなんです。間接的ではあるけれどもということで、あそこで認められてるんだと同じことをこっちでやってもいいじゃないかというふうに思いがちだということです。で、昨今ロシアと北朝鮮の間が結構緊密化しております。北朝鮮、ウクライナの2つのいわゆる人民共和国承認もすでにしておりますし、でロシアが圧力かけて承認させたんじゃないかという説もあるけれども、何か見返りがあるんじゃないかということも言われております。確証はないんですけれども、もしかしたら北朝鮮製の兵器がロシアに渡っているかもしれないということですね。現にそういった兵器は目につくということだけれども、断言はできないわけです。で、ウクライナで起こっていることっていうのは、こちらから見れば何千キロも離れた遠いところのことということかもしれませんけれども、お若い新世代の方々にももちろん平和の心を持つことはいいことだけれども、実は自分が関わってないところで起こってしまったことが実際日本に対して大きな影響を与えうるといったようなことは真剣に考えた方がいいのではないかって思ってます。で、今回起こっている戦争も全然ウクライナが起こしたものではないけれども、起こったものは起こったものということで影響を受けておりますので、ということで、何度かティーネイジャーの方と日本で今後お会いすることになっています。ありがとうございます。どうぞ。Probably the last one. The last one. Okay. Thank you for your time today. I'm from Asahi newspaper. Let me ask questions in Japanese. I'm sorry. Of course. まず質問が2点あるんですけれども、今回5ヶ月、ロシアの侵攻から5ヶ月のタイミングで会見を開かれましたが、その動機について、2月のロシアの侵攻から現在どのような状況にあると考えていらっしゃるのかお伺いしたいです。2点目は、ウクライナからの穀物輸出についてなんですけれども、オデーサ港への攻撃などもあり、緊張状態が続いていると思いますが、今後の見通しについてお伺いできればと思います。よろしくお願いします。ごめんなさい、ちょっと講談とかよく聞いてなかった。穀物輸出について、今後ってことですか？はい、緊張状態が続いていると思うんですが、今後の見通しを感じていらっしゃることがあればお伺いできればと思います。I have two questions. So 5 months have passed since the aggression of Russia against Ukraine, and now you are here once again back in a press club to mention your assessment. So can I ask you, what is the assessment of the current situation compared with the assessment you had back in February? And also, what is the likelihood of grain export, which has been arranged to be resumed? Of course, Odessa port has been subject to attack, but what is the outlook for the grain export going forward? You mean grain? Grain. Okay. Situation now is quite difficult because we see a stalemate, a kind of stalemate in South and Eastern Front. Russians cannot continue their offense. We are still gathering our forces for counteroffense. で、今の状況はとても難しいと思います。膠着状態とも言えるわけです。南東戦線においてロシアは攻撃を続けることができないと。で、ウクライナとしても反撃の体制をつけようと今やっているということなんですけど。We received excellent precise weapons from United States, HIMARS, and we destroy several, I don't know how
more than 30 depots of Russian munition on occupied territories, not to enable Russians to continue their offense. でもちろんアメリカからハイマースと言われている精密兵器の供与を受けているっていうことも役立っておりますし、それをもって占領地域におけるロシアの弾薬庫30以上破壊したと言われております。In addition to that, we target their command units, where they have, the management like system of their forces. And we believe that this is a very effective way to keep them in place and then to prepare for counterattack. There will be definitely a serious attempt to liberate south part of Ukraine very soon. またその兵力の管理、元事務をやっているようなところの部隊を狙って標的にするということも考えられますし、反撃につなげることができると。で、南部の解放について真剣な大々的な動きがあるのではないかと思っています。We will try to continue this liberation of our territory until the end of the year to see Russia, the most territory of Ukraine, liberated. 年末までずっとこの、ロシア軍の手からウクライナにある、国土を解放するということでずっとこの方法を続けてまいります。できるだけ多く解放できるように。We are not Russians. We cannot attack our own territory with indiscriminate shelling and bombing. We try to use very precise weapons to target exactly military targets to move like step by step, slowly, but in a manner which save life and infrastructure in those cities taken by Russia. 我々はロシア人でないので、無差別爆撃ですとか、無差別砲撃というのはやりません。その代わりに我々は精密兵器を使って、軍事ターゲットだけに絞って攻撃をして、一歩ずつゆっくりとゆっくり人の命及びインフラを守りつつ、ロシアに奪還されてしまった領土を奪取すべく、行動を続けてまいります。As to grain, in spite of the Russian attack on Odessa port, we began this export operation, and we have to see how it will move. We already began export through Danube, so it's not through Black Sea, but through Danube River. But we hope that the promise Russia gave to United Nations and to Turks will be fulfilled. We have a lot of grain, which worth approximately $10 billion volume. So we want to begin export as soon as possible to avoid hunger in many African and Asian countries. 穀物についてなんですけれども、もちろんロシア軍、オデーサ港を攻撃してたんですけれども、輸出は始まっております。で、今後の展開ということなんですけれども、まずダニューブ川を使っての輸出というのはもうすでに始まっております。そしてロシアは国連ですとかトルコに対して行った公約、ぜひ履行することを望むということです。で、ウクライナ側はかなり大量の100億ドル相当の、穀物を持っておりますので、できるだけ早くこの輸出再開したいというふうに思っております。アフリカですとかアジア諸国の方々が飢餓に陥らないようにということで。But everything may stop at every moment because no one can trust Russia, and we do not trust any of their promises or their signatures. But maybe, for some reason, they will stick temporarily to this agreement.
ただ今の事態というのはいつ止まるかもわからないということなんですが、全く展開が読めないということです。なんとならばロシアは全然信頼できないからと、ロシアの行った公約とか署名とかいろいろあるけれども信頼できないからです。でももしかしたら今回だけは一部にせよ、少しの間はこの合意、ロシアが守ってくれるかもしれません。ただ、もちろん全くわからないわけですけど。Okay, thank you very much. ご清聴ありがとうございます。はい。Thank you for your attention. はい。まだ質問、寄せられているんですが、大使からここまでにさせていただきたいということでしたので、今日の記者会見、ここまでとさせていただきます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。